To pa engka to tau purana mabbere selleng lupa na masuk. Mangolo saliweng memang ni sandala'na. Pa nanggai makkeda de gaga sikkiri monrinna sempajangnge, de gaga nanggai makkeda de meto gaga istilahnya na purana mabbere selleng te leppa ni pole ko imangnge, tidak ada lagi. Mau doa-doa silakan, mau pergi silakan. Tapi iya ku ibaca kitta Imam Al-Azkari, Imam Nawawi to, Imam Nawawi Ad-Dimashqi. Pa itu Imam Nawawi dua, engka Imam Nawawi Al-Bantani, pole Banten, engka Imam Nawawi Ad-Dimashqi. Imam Ad-Dimashqi itu muridnya Syafi'i. Makanya dia kan hadis ada Nabitta, kemana ko tu? Nigi-nigi bacai ayat kursi, narekko purai massempajang, yang memisahkan ia dengan surga hanya kematian. Kamakiro. Nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar akkatellu, laitutukangi pintunna naraka. Naraka tutui pintunna. Jaji engka tu baca, ibaca na tatutu pintunna naraka.